Balik lagi di podcast 3 Masa. Udah hari Sabtu aja bro. Hari Sabtu kita ngobrol bareng sahabat. Talking biar dekat, tambah ngopi makin nikmat. Hey, ngobat di Project 3 Masa. Males. Malah curhat. Udah nyari teman lagi. Dempet-dempetan berdua. Tahu nggak? Tahu nggak lo? Masa dia Nah, nyakitin aku? iya. Masa dia jalan sama orang lain? Padahal temannya itu teman jalan. Yang sekarang udah yang ada jalan. Yang jalan juga. Oh. Sama siapa bro? Sama kamu. Oh itu cewekmu lo. Kasih lihat fotonya. Langsung di sebelah. Udah bro, sabar Udah, aja. Dia malah ngompor-ngomporin orang. Relakan aja, bukan jodoh. Bukan jodoh. Masih ada kita-kita. Terus dia yang cowok yang ditinggalin cewek tuh langsung lagi. Coba aku tahu akun Instagramnya ya. Aku cari dulu lah sekarang. Bro, pulang dulu bro. Pulang dulu ya. Besok kerja pagi. Misi dicariin. Karena kadang-kadang dari hal-hal gitu ribut jadinya. Benar. Kalau nggak gitu ngomongin masalah agama. Ya. Agama, politik. Ya, Itu politik. apalagi dulu nomor 1 sama nomor 2. Kampret sama Ya, cebong. Ya, cebong. Nah, kalau mabuk susah pasti bertengkar. Pernah kejadian yang saya ceritain tuh Pak, yang saya minum sama orang Filipina tuh. Hampir bunuh-bunuhan Gus. Pecahin botol gara-gara ngomongin agama, kurang ajar. Iya. Ngomongin agama katanya yang satu anak setan yang. Kalau mau ngomong yang itu harus pintar-pintar kita lihat teman kita gitu loh. Ya. Ya, kalau mungkin seirama mungkin bisa lah. Tapi namanya kita minum dengan orang-orang kan. Ya, entar dilihat-lihat lah. Maksudnya kalau saya sih berpikiran kalau pergi ngobrol seharusnya bikin suasananya jadi have fun. Jadi kalau mereka Ngomong-ngomong. lagi minum itu ngobrolin sloka, Iya. Bhagavad Gita, diskusi. Diskusi agama. Ini menurut sloka sekian ini. Oh tidak brother. Tidak bisa, brother. Tidak bisa brother. brother. Ini menurut kita. Jangan gitu. Ntar dulu bro, nggak gitu. Jadi brother. Apalagi dah gelas jatuh. Apa nih? Sensitif mendengar suara botol. Padahal di sana. Woi apa itu? Padahal di kalangan sebelah. Iya. Dan mereka minum cuma berdua aja. Diskusi. Diskusinya panjang. Buka Google mereka berdua. Tapi itulah semua masalah. Biasanya di kalangan minuman tuh yang lagi tren-tren tuh pasti dibahas. Iyalah. Kan lebih baik bahas yang lain ya daripada bahas Perempuan kayak ya. iya. Nggak maksudnya perempuan yang berprestasi. Iya, maksudnya yang mandiri, punya kerjaan, penghasilan, Penghasilan bagus. income-nya Iya itu besar. lah. Baru tamat kuliah, tamat 2 bulan kok udah Udah bawa jazz. bisa bawa mobil. Iya. Kamu nggak tahu, guys. Gosip gibah gitu. Udah punya iPhone 11. Iya. Yang mana? Dia emang bekerja keras. Siang malam. Banyak kan malamnya. Apalagi pulang pagi. Iya, kuliah pagi. Astaga. Itu memang anak yang berbakti. Pulang pagi kerja pagi pulang pagi loh. Astaga. Kenapa cowok Apalagi ada kalau kayak lewat. gitu ya? Ada sih. Ada aja. Kalau cowok kerja pagi pulang pagi paling habis minum paling kan. Nah itu. Itu aja. Kalau cewek-cewek pulang pagi makin kaya, cowok-cowok pulang pagi makin Makin hancur. Sudah. Kalau ada yang cowok kasih tahu kita triknya. yang Tapi pernah nggak mabok bawa motor pulang jalan kaki, Pak? Aku pernah. Kelupaan.
Ini nggak mabuk lagi temanku malah lebih parah. Bapak Agon Benny. Jadi tahu Ramayana di Denpasar kan? Dia rumahnya di Anak Kolong, Sudirman. Jadi dia ke mall bawa motor. Terus dia bilang, ada kelupaan di rumah, jalan kaki pulang ke rumah dia. Kan rumahnya dekat kan, motornya ditinggal, jalan kaki pulang. Terus abis itu, motornya ketinggalan, jalan lagi balik. Kunci nggak dibawa, kunci motornya nggak dibawa. Itu nggak lagi mabuk kan Pak? Sober. Dia datang bawa motor ya, terus ada yang kelupaan, jalan kaki dia ke rumah. Abis itu, motornya ketinggalan, balik lagi ke mall, tapi kunci motornya nggak dibawa. Kalau di Lombok ada lagi mabuk ya Pak, nggak ada rokok kan? Beliin rokok dulu. Motor kan di depan karena kita minum kalangan. Ya. Depan 1 jam 2 jam nggak balik dia. Baru hampir 2 jam dia baru balik. Kok kamu beli rokok lama sekali? Iya. Jalan kaki soalnya. Kan udah kasih kunci motor. Iya motornya saya. Dia nggak bisa naik motor Pak. Tapi nggak mau bilang motornya tuh di bawah jauh. Gym dia. Nggak bisa naik motor. Latihan kardio. Itu asli dari mabuk jadi ini tuh. Jadi sober. Itu mirip-mirip kayak cerita temanku tuh Pak. Dulu kan baru keluar motor Matic itu, Mio kan. Ya. Jadi kalau nyalain itu harus dipencet remnya, kalau Pencet enggak, dua-duanya. iya, kalau enggak standar sampingnya terus nyalain. Ya, naik. Itu udah wih motor Cina mogok nih, itu udah. Nggak bisa deh nyala. Ternyata tidak mengerti. Ternyata tidak mengerti. Jauh kali lagi. Wih. Tapi motor-motor yang udah dimodif tuh, kadang-kadang kan nggak ada starternya. Iya. Starter, starternya Mas starternya. Ternyata start dorong. Lari dulu. Ya, begitu. Coba kebayang. Iya. Coba kebayang nanti di beberapa tahun ke depan teknologi makin jauh. Di motor itu udah ada sistem kayak Siri itu ada voice recognition. Jadi pas kita dorong, you reach the mile. You can start the engine now. Jadi kalau belum ada suara itu nggak bisa start engine, lari dulu. Gitu. Kalau mabuk itu kan bahasa. Ya kalau mabuk ya nggak usah bahas yang serius-serius lah. Palingan yang kriminal kalau di sana tuh jegat-jegat bakso. Nggak bayar. Masih ada Pak? Udah habis gitu. Padahal kita nggak minta kan. Nah, kuah-kuahnya aja nggak apa-apa. Dia nanya aja kadang kan. Balung-balungnya aja. Yang minta kuahnya aja sebenarnya. Tapi kok Kuah-kuahnya aja Pak. bisa lengkap. Pentolnya ada di atas Pak. Biasanya gitu ya. Pak minta kuahnya Pak. Iya mas ya mas. Sisa nih pentolnya. Sayurnya nggak biasa busuk nih. Biasanya daun. Biasanya muter di Kang Pak. Neng. Mereka lagi. Udah lah nggak jualan aja hari ini. Ruginya sama. Gitu lihat anak-anak. Aduh. Bangkrut. Langsung dia ngambil HP Nokia yang lama bilang, Mama, ini papa nggak ada jualan. Yang paling korban paling banyak ya tukang bakso. Gak masuk. Ya pedagang keliling lah. Pedagang keliling yang pulang malam. Iya. Bang Pagi. Oh itu pergi malam pulang pagi juga. Salah satu contoh. Kenapa bisa. coba pulang pagi nggak bisa berhasil? Susah dia beli iPhone X sama Gadget. Nggak dapet itu. Lama. Makanya kan dia sekarang pakai motor. Ya. Dia cepat ngebut. Jadi kalau Jangan salah motornya ada yang ninja. Iya. Satria F. Wih. Karena biar cepat gitu loh. Ya sisi gede lah itu. Udah jauh baru dibunyiin ngolok dia. Gak bisa. nggak ada satu sekali. Makan tuh bakso. Nggak tahu kita udah pindah ke rumahnya. Begitu buka gerbang ya. Ayo lu. Serahkan pentolmu. Nah, maksudnya, udah balik. Mana laku jualan? Kuah masih ada kuah. Bakso. Kayak motor ya kebut. Ya. Lu pakai motor. Pakai geprak ada orang mabuk tuh pakai. Pah. Mas. Pentol 2. Jangan pedas. Terus dia buka celana. Ini Mas tuh. Enggak pedas kok. Udah serem banget ya. Tapi orang mabuk gitu kadang-kadang
Si buka celana. Aduh. Ini space perut, kasih Kembung. Fat belly. kasih space buat ini apa namanya kandung kemih. Biar bisa gitu. Ya lagi tiga shot lah, biar sekalian ke toiletnya maksudnya, biar nggak ke toilet terus duduk lagi kencing lagi, ya udah sekalian ditampung dulu. Kandung kemih. Resiko mabuk itu saat tidur selain muntah yang nggak terkontrol adalah mimpi ke toilet. Kalau mabuk tidur mimpi ke toilet itu godaannya. Yang kencing. Mimpi jalan. Mimpi ke toilet, Pak. Mimpi ke toilet terus pipis kan lega. Bangun-bangun basah semua kasur. Tuh kalau minum bir itu. Wih. Kencing aja. Oh saya mimpi, ya apa kayak mimpi itu Pak, ke toilet nggak bisa kebuka pintunya, kencing ya. Ternyata nggak mimpi itu Pak. Memang beneran, tapi mikirnya apa mimpi? Mimpi. Kebalik. Kembali. Kebalik. Bapak beneran jalan ke toilet, toiletnya nggak kebuka. Itu salah satu kalau kita minum arak terlalu banyak Pak, Sarap. kadang-kadang bisa lupa. Iya. Bisa iya, lupa. bener-bener. Saya waktu itu di rumah teman, saya tidur di depan TV itu, minum terlalu banyak. Bangun-bangun udah di kamarnya kakak. Kayaknya cewek nggak? Cewek. Oh, iya. Kakaknya yang tidur di depan TV. Jangan-jangan bapak gedor-gedor, bapak pikir toilet. Pindah ada sute. Lupa ingatan. Iya, iya, benar. Blank gitu lah. Pokoknya lupa kejadian semalam. Nah. Pikun ya. Ikon. Lupa kejadian semalam. Karena terlalu kebanyakan. Apapun yang banyak. Ya kayak itu, kayak yang cewek tadi kan pulang pagi banyak-banyak kan nggak baik juga. So angin. Dompet menebal kan, Jadi kalau masuk angin kan susah. nanti kembung nanti. Itulah. Perempuan semakin kerja keras, makin kaya. Cowok pulang pagi makin hancur. Makin lusuh. Perbedaan. Tapi kalau kalian ngelihat cewek minum tuh gimana? Seksi, nakal, biasa aja? Ada punya kenalan temen atau sahabat atau pacar, mantan pacar minum? Tergantung minum. Kalau cewek minum arak, minum tuak tuh, aduh. Ngeri ya. Luar biasa. Apalagi minumnya nggak nyampur ya. Oh. Terus mantu ideal. Terus duduknya gini lagi. Pegang ayam. Mandiin ayamnya. Anjir. Mana kita? Saya lah ya ke pasar ini. Saya pegang anu. Saya pegang pakai celemek. Terus Kalau minum bir atau apa, kan biasanya gitu. iya. Tapi apa sih? Bukan adat. Udah budaya, Bukan budaya, apa sih namanya? Stigma stigma. orang Indonesia. Iya. Orang Indonesia lah. Kalau ngelihat cewek minum alkohol tuh kayaknya judge banget. Nah, Padahal kan sebenarnya manusiawi. Sama aja kayak kita cowok pengen minum kan. Cuma memang mereka lebih rentan kena gangguan. Karena kan kalau mabuk, gini aja deh, jarang kita dengar cowok-cowok mabuk diperkosa. Dibungkus ya. Iya, jangan-jangan kalau kita minum sama cowok-cowok keker kan, ternyata mereka gay. Kita yang dibungkus. Iya, kita yang dimabukin kan kasih mabuk. Pagi-pagi kok Iya. ada yang ganjel rasanya. Panas, ini kenapa? Astaga. Ngentut kok ada suaranya. Jongkok kok keluar lah. Gak ada ngeden-ngeden. Baru batuk kok. Aduh, ada titipan. Aduh, ada titipan. Baru naruh pantat gini aduh sakit ya. Astaga. Langsung jalan tuh Engsel udah kayak yang rusak jalannya langsung gitu. Ternyata masih ketinggalan lubrikan. Yang tadi. Yang tadi dibeli sama ternyata nggak jadi dia sama yang cewek itu. Pulang-pulang Ternyata sama kakak. Dijebak dia tuh, Pak. Ada perempuan pakai umpan. biar mau datang ke rumah aja. Habis itu kena.
Terus yang pada nge-cut tuh bayar yang perempuan. Thank you. Thank you sis. You can go now. We do this next time. Bisnis yang baik. Kerjasama. Sama. Langsung cowoknya bilang sempurna. Oke sis. Sempurna. Paket udah sampai. Kita mabuk ini. Dek, kamarnya mana, Dek? Kita mabuk, merekanya ini humpi-humpa siapa duluan. Aku duluan. Cringe. Jadi arisan lagi kita. Dikocorin. Pas sadar, Pak. Baru lihat selfie-selfie yang semalam, Iya. astaga. Besar-besar lagi lakinya. Aduh, langsung nggak berani ngeliat. Abis itu mandi, Pak. Sampoan. Astaga. Aku kotor. Nggak sampoan lagi. Nggak sampoan jongkok terus gini. Akhirnya biar nyucur. Diam aja. Trauma gak berani keluar. Gak berani keluar. Tiap dengar musik kencang itu dia, aduh takut gitu. Langsung yang Trauma. keinget lagi. Cupangan banyak. Aduh, astaga. Padahal waktu baru bangun senyum-senyum gitu ngeliat itu. Wih asik dicuci. Terus baru buka HP. Alamak. Pantes perih. Perih gitu ya. Soalnya kalau minum harus responsibility. Drink responsibly. Drink responsibly, bener. Don't drink and drive. Susah lah. Susah sambil minum, sambil nyetir minum. Enggak, maksudnya kalau nongkrong-nongkrong sama teman-teman yang baru dikenal, lihat-lihat dulu, jangan biar enggak nanti kita sendiri. Iya. Ya. Sebenarnya itu contoh yang mild ya, masih ringan. Yang berat kan bangun-bangun ginjal hilang. Iya. Atau enggak Dompet hilang. Dompet masih bisa, ginjal, jantung hilang. Wah, bisa. udah enggak mati, Udah hilang nggak ada uang lagi. enggak dibayar. Kalau hilang ada tulisannya udah ke rekening kan. Sudah saya transfer. Terus dihargain kayak ini lagi, kayak ginjal ayam. Cuma 25.000. Mempelok hati. Pakai bayar minuman lagi. Sayang bayarin aja. Aduh, hati-hati tuh makan minuman sama Ya. dagang lalapan tuh. Hati-hati nanti diambil semua orang perlu hati kita dijual. Pas hatinya diambil tiba-tiba kok bengis, dia nggak punya hati. Oh jadi ini maksud yang saya bilang, oh ternyata kamu jahat sama aku karena ada yang nyuri hatimu. Sudah nggak punya hati dia. Nah, kalau minum ya harus hati-hati. Minum sama yang dikenal. Ya benar biar tidak terjadi seperti itu. Wah, Yang makanya yang kayak saya bilang tadi itu kan nggak ada kejadian kayak gitu kan, maksudnya yang cowok diperkosa kan nggak ada, makanya cewek itu lebih rentan karena saat mabuk kita losing control of ourselves, udah nggak bisa kontrol diri sendiri, ketiduran lah apa segala macam, apalagi kena spread insto susah kan? Itu mitosnya obat perangsang gitu, tapi Sebenarnya entahlah yang urban legend itu. urban legend, entahlah, hati-hatilah buat cewek-cewek, hati-hati kalau ada cowok yang mau ngasih minuman di klub atau dimanapun lah, mending jangan, kecuali kamu kenal. Kalaupun kenal cowok juga jangan, hati-hati aja. Ya. Kalau Bahaya minum soalnya. di publik lah. Kalau minum-minum di tempat-tempat publik itu hati-hati. Iya, minum di luaran tuh hati-hati. Karena kita pria memang bajingan semua. Gak ada yang enggak. Kita oportunis. Ya, ada oportunistis. Kalau ada kesempatan ya, Ya. kenapa dibuang? Coba aja dulu. Gitu. Oportunis. Bukan saya loh. Kita cuma cuma mencontohkan realitanya aja. faktanya Banyak aja. saya lihat seperti itu. Ya, kadang juga kita minum sama cewek-cewek terus kita yang dikerjain sama cewek-cewek kan. Ya padahal kita nggak mau nggak minum. Iya loh. Dipaksa sih. Dikit-dikit minumnya. Dikit-dikit minum. Iya, dikit-dikit minum gitu. Jalan kaki minum. Bukan kita kok itu. Temen. Nah, dengan
dilegalkan. Oh, ini tapi ada peraturannya sebenarnya. Kemarin saya baca legalisasinya itu tentang arak ini. Karena kita ngomong ngalur ngidul tadi, biar gak lupa dengan topiknya. Kopinya udah ngalur ngidul. Topiknya alkohol secara umum. Legalisasi arak di Bali itu ada peraturannya kalau nggak salah. Kalau pengen mau jadi distributor harus mendaftarkan dulu. Atau kalau memang pengen masih jadi perusahaan rumah tangga, usaha rumah tangga itu harus melalui koperasi. Dan koperasinya itu harus mendapatkan lisensi dari pemerintah untuk menjual arak. Ada izin. Ada izin, benar. Penjualan arak tidak boleh di sekolah, di mana lagi? Tempat ibadah. Ya siapa juga tempat ibadah. Masa orang lagi sembahyang tuh lagi gini deh beli arak. Araknya beli. Haus beli. Yang jual itu lagi ya Siska itu ya. Oke, itu pakai baju ini yang jual rokok lu. SPG. SPG kan? Tapi arak ya. Arak katanya. Araknya beli. Kasih nomor telepon dulu. Sandwich. Biasanya kan gitu kalau ada SPG datang tuh nomor teleponnya berapa? Beli rokok dulu. Beli rokok dulu. Iya. Rokoknya apa beli? Mau rokok apa itu? Beli banyak sih. Nanti aku kasih nomor telepon bodyguardnya. Bapak lu. Atau nggak dikasih nomor telepon temannya yang belum laku. Kayak SPG itu gitu deh. Sebelum kerja dia ngelis di kontaknya dulu, ini nomor telepon siapa yang mau saya catat. Udah tahu dia. Iya, siapa yang mau saya Dari pengalaman. Oke, terus tinggal nanti ada yang nanya lo kasih ini nomor saya ternyata orang lain. Bukan nomornya dia. Tapi sekarang bukan ini ya, bukan nomor telepon lagi ya. Trennya sekarang ke IG-mu apa? IG. Biar bisa slide to DM. Wow. Jangan lupa di follow. Iya. Tapi Bapak nggak main ini juga sih? Iya. Main sosial media. Masih old school. Old school. Main email. Apa main MIRC? Kalau ditanya IG nggak ada, email mau nggak? Situ mau pacaran atau mau kerja? LinkedIn-nya dong. Kok LinkedIn? LinkedIn. Nyari kerja deh. Tapi baru dicek LinkedIn-nya ada fotonya gitu kan namanya. Maria itu namanya, terus ini pekerjaan. Pagi mahasiswa. Malam kupu-kupu. Siapa nasi kalau malam. Kalau minum susu. Enggak. Siang makan nasi, kalau malam minumin susu. Nenek min susu. Telepon saya bunyi tuh, Pak. Hah? Telepon saya bunyi, diambil aja, Pak. Mana? Enggak apa-apa tuh. Di atas Saya ambil. Saya off screen dulu ngambil telepon. Jadi nanti lanjut lagi. Ngomong aja, Gus ya. Jadi Jadi gini Pak, apa namanya? Kalau alkohol itu nggak ya benar sih, tetap harus ada aturan ya. Iya. Kalau nggak diatur, wah kita jadi generasi apa Pak? Kita mau jadi Alkohol generasi itu harus ada aturan. pemabuk. Harus jelas supaya nanti juga orang-orang kalau ada komplain gitu, jadi dia bisa iya. komplain Kan customer. memang ada ininya, memang ada. Oh, ini araknya kurang keras nih gitu. kan udah dikontrol sama yang bapak tadi yang di iya, QC iya. yang ngundang teman-temannya buat undang teman-temannya buat itu kerja, datang ke tempat kerjanya. Masih ada berapa yang ngantri nyari sertifikat? Lagi ada 10 beli, oh, lumayan. Nelponin teman-teman. Bawain lawar. Sekalian dong, apa arak aja nih? Arak wanen nih sendiri lah. Tapi pernah nyoba nggak Gojek? Suruh beliin arak. Oh iya beli. Tapi kan kalau Gojek kan harus ada sesuai aplikasi, Pak. Ya iya kan Belum dia. ada penjual arak yang masukin outletnya di Gojek. Ya, itu harus nanti kalau udah legal kan. Oh bener tuh, bener. Jadi Tinggal telepon Gojek kayak. yang antar arak kan, giliran Gojeknya datang mabuk Gojek. Maaf, Setengah saya araknya. minum. Maaf, saya minum. Kenapa kok setengah? Hujan di jalan. Dingin beli. Ini arak beli. Matanya merah. Matanya Kok kurang? Kan beli bilang cari yang bagus. saya cobain dulu sampai tahu ini bagus. Cuma sayangnya saya nggak bisa nyobain sendiri, jadi mau ke teman-teman biar pasti. Ya, supaya Biar inilah. pasti jawabannya. Atau enggak datangnya marah-marah lagi. Beli, ini arakmu.
Kau usah dibayar. Terus tinggal. Sing jangan nih. Kayak Kasih bintang. Toko araknya. Cina satu katanya Dia bagus. nge-review Bagus, ya. Dia ya. nge-review sendiri ya. Ah jelek deh. Atau enggak di review komennya banyak. Tiap kali pelihara datangnya nggak penuh. Tiap kali pelihara datangnya nggak penuh. Padahal tukang Gojek. Gak pernah nge-full satu botol. Beli satu botol datangnya setengah. Ini kan search kan toko arak terdekat. Iya. Set. Ih banyak. Gambar botol-botol. Wah seru tuh. Jadi Iya. driver Gojek yang pemabuk. Nah kan Gojek kan semua produk kan. Iya, apa aja sih? Apa aja. Kan memang dia ride sharing application dia. Ada aku lihat di internet tuh Pak. Ada yang beli kasur apa. Jadi Gojeknya bawa kasur. Kasihan sekali ya. Ada yang Menunda kulkas pak. Itu udah yang kayak gitu. ada lagi yang nelponin Gojek, terus dia bilang, Pak, saya nggak kemana-mana, Bapak bisa masangin gas nggak? Saya nggak bisa, tolongin saya masangin gas dong. Wih. Gojek itu jadi seperti pembantu rumah tangga. Ya, panggilan. Panggilan. Itu cowok panggilan yang nggak pernah kaya. Tapi Kaya, ada di cowok internet panggilan. Pak yang Oh saya tahu ya. Terus itu kan namanya video-video. kok enak. Itu banci, Gus. Masa? Yang ceweknya itu Wah. banci. Pesan baju. Agak. Nah, makanya. Saya Gojek pesan beneran. baju. Kalau yang E-nya 3 baru beneran. Tapi kan nggak sampai Iya. berhubungan. Cuma sekedar dia buka pintu terus jaraknya melorot. Gede banget ya. Oh, itu Enggak gaji penghasilan Gojek. Iya, maksudnya yang bapak itu Sudah banyak dapat. jadi ya itu Gus. E-nya 3 itu memang pendapatannya banyak dapetin bapak-bapak. Ya karena dia bekerja keras lah. Sampai saya baca di Twitter tuh Gus, Hah? ada katanya istrinya bapak-bapak Gojek ini Ah, ngechat pelanggannya. Dia bilang, "Kamu jangan gangguin suamiku dong. kan Suamiku rezeki. Pak. Kamu jangan gangguin suamiku dong. Suamiku lagi cari kerja. Kamu pasti kayak video-video yang lagi viral itu mengundang suamiku cuma pengen melihatkan PT-mu," katanya. Astaga. Kepedean sekali Jadi ibu. istilahnya apa dilemanya Ya. ojek online. Tapi Dilema suami istrinya sih sebenarnya. Saya yakin si bapak itu tidak masalah dengan saya yakin bapak itu sangat sangat mengharapkan malah itu terjadi setiap hari. Jadi lagi buka pintu terus saya bilang, anduknya melorot. bapak itu reaksinya kok kalem sekali ya. Kalau aku langsung Sini saya bantuin wis, angkat tete ya tapi bukan Sini saya pegangin. yang nggak jatuh. pakai handuk yang bagus lah. Gentle ya. Mukanya gimana ya. Gini. Kayak di sinetron. Terus tiba-tiba tadi yang Gojeknya adalah orang-orang yang ngerjain cowok yang belikan itu ya. Terus melorot. Terus sama gue, sama teman-teman gue, ini makananmu, bayar. Terus pulang, asik bisa jebak cowok yang lain. Astaga. Mungkin dia kecepatan datang ojeknya itu. Iya. Belum selesai mandi. Yang cowok ini. Astaga. Coba kayak gitu di prank ya. Iya. Andanya jatuh padahal masih pakai baju. Oh, pakai baju sepakat ya. Gojeknya. Gojek gini-gini dah. Atau enggak yang orang-orang Thailand kan operasinya bagus banget tuh. Iya. Jadi pas ini pas buka, wah kontolnya lebih besar. Andanya jatuh, nyangkut. Anaknya nyangkut di batang. Andanya jatuh di batang. Terus gini tuh kawan. Ini batit. Makanya pakai anduk hati-hati. Sini saya pegang. Atau kan dia bilang, aduh mbak jemurannya. Taruh jemurannya di sini. Aduh mbak, mas. Gimana sih? Makanya mbas. Makanya mbas. Mbas sama mas mbas.
Ragu-ragu dia mau manggil apa. Saya panggil apa ya? Susah. Tapi seru itu, seru. Maksudnya kalau sampai arak bisa dijual secara online, order dong sis. Rekomend gini, recommended seller. Cara itu paling laris kayaknya. Pasti. Orang kan malas keluar. Kadang-kadang mikirnya kalau Ya. keluar mabuk, malas pulang. Udah setengah gitu, males keluar, gojekin aja. Nah. Iya. Bagus banget Pak bisnisnya tuh. Keren juga. Dibikin paket itu ya. Arak 50.000 udah dapat pengacipnya, dapat pendampingnya gitu. Yang jadi supir gojeknya ini yang temenin ya. Langsung jadi pemandu karaoke ya. Bartender. Jadi langsung di LC dia. Bentar saya buka jaket dulu. Jantung. Terus dia pakai Pakai baju made dulu. Udah bawa di tasnya. Terus saya pesanan. Sesuai aplikasi ya Pak. ini sekalian ada pemandunya. Perlu pemandu nggak? Bentar itu deh lah. Ada toilet nggak? Yang minum udah mikir, wah mantap nih Gojek bisa nyariin cewek. boleh Mas, boleh. Ntar ya, saya pinjam toilet dulu. Nah. Kenapa? Pinjam toilet, mungkin mau pipis. Begitu. Saya keluar. Oke, lingerie. Saya manduin gimana? Saya Tetap manduin ini. injurinya tetap logonya ada. Logo Gojek. Siap. Sini saya pandu. Sesuai aplikasi ya. Saya nggak bisa lama-lama loh. Kan ada bayarannya per jam. Enggak, dia bilang kayak gitu, saya lama-lama. Abis ini saya ke sebelah. Ada yang pesen juga soalnya. Mana dia belum Sherlock lagi. Sialan. Sherlock kasih. Ya itu ide-ide buat ini. Ya, jadi Ownernya Gojek. Pak Nadiem. Pak Nadiem. Pak Nadiem Bapak Menteri Pendidikan kan. Saya rasa bakal lebih laris. Ya, jangan lupa pemandunya. Pak Nadiem langsung mikir saya gagal jadi Menteri Pendidikan. Ya itu Iya. one stop shopping lah. Orang udah mulai males kan. Iya, sekarang udah mulai malas. Males ya. Sekalian. Tapi bisnis arak ini memang Menjanjikan. menjanjikan, bisa kemana-mana soalnya. Kan kadang-kadang yang males tokonya langsung sekalian bisa nganter Iya, delivery ya. delivery Jadi, dalam kota. Kayak 14.045 kan. Nanti lama-lama gini deh Pak. Arak tuh kayak orang jual jamu tuh. Iya. Dia yang mendatangi ke rumah. Door to door. Gendong gitu loh. Arah gendong. Digendong. Campurannya apa? Turunin motor teh meja. Mau beli arak deh. Enggak, kalau jamu ya karena dia jamu. Iya. Terus konotasinya jamu itu bisa jual juga buat obat kuat, yang jual cewek-cewek semok. Itu dah. Ini kalau arak kan orang-orang nongkrong, jadi yang jual itu pakai baju metal, pakai indie, ejil, gondrong, Gondrong. pakai headset. Araknya. Araknya beli. Arak beli, baru nih, nomor 1. Segelas berapa? Coba aja lu beli. Kalau jamu kan gitu kan, biasanya jual jamu. "Ah, Mas coba aja dulu, terus dibikinin 1 jamu ke beras kucur kan. Kalau enak nambah bayar 2. Coba aja lu beli. Ini mau murni campuran. Iya. Apa aja campurannya? Nang, ranselnya ransel gini lagi. Eger. Udah. Langsung Yakult ini Pak. Ransel ya. Lambangnya yang metal-metal. Ya harus buka. Dibeli Inovatif. campurannya. Ini kelas 1 beli. Ini KW. Beli kalau nggak ada Yang uang ini menyala. aja. Luar biasa effortnya. Campurannya ada macam-macam, ada. Pasti bakalan soda. banyak kreativitas. Ya, benar. Jadi kalau beli nggak punya pengecip saya gojekin sekarang. Langsung manggil ya. Butuh pemandu beli. Langsung dia lagi. Dia lagi. Yang tadi aduh kamu tuh di sana belum selesai. Ada. Banget sih. Tapi tunggu sebentar, beli dia lagi di sebelah. Aduh keringetan. Aduh. Hari ini laris ya. Ganas di sebelah katanya. Kuat sekali minumnya. Injurinya itu. Nah. Injilnya udah turun. Nakal semua di sana. Ah, dicubit-cubit.
Waduh. Jadi Teteh penjual berotot kan cubit-cubit. penjual arak keliling sama Gojek ini. Iya. Harus kerja sama Pak Nadiem. Makanya. Sama Pak ini juga Gubernur Bali. Oh iya, Pak Poster. Terima kasih Pak Koster. Akhirnya legalisasi. Legalisasi arak memang luar biasa sekali. Lebih dulu dibanding legalisasi ganja. Tapi kalau legalisasi ganja susah juga. Semuanya Gojek. Muter-muter aja. Kenapa keras sekali Pak? Mata merah ya. Katanya suruh nyoba. Bagus apa enggak? Jadi saya menjualnya kualitas ya. Kita menjual kualitas, jadi bukan kuantitas. Saya nggak mau jual barang yang jelek ya udah. Kok lama Pak? Wah, muter-muter. Coba Perasaan tadi saya udah dekat nih. coba kebayang kalau kan kadang bisnis juga bikin konsep-konsep itu kan. Ah, Terus ini bikin konsep hotel reggae. Resepsinya pokoknya boleh make segala macam, boleh ngecil lah. Kiraan mau check in, excuse me, I want to check in, terus resepsi dong. Check in, bro, check in ya bro. Check in kok sendiri. Nggak malu. pesan Gojek. Datang lagi. Itu pemandu kan? Orang ini kok di mana-mana sih? Dia yang paling banyak dapat bintang dia. Kok udah naik lah ratingnya dia. Buset. Luar biasa. Lama-lama muncul ini FTV lagi. TV dia. Kerjaanku sebagai LC. Pakai topeng. Tapi lingerie-nya masih. Gojek Dia. hijau. Dia nih. Oh ini yang kemarin datang nih. Aduh. Tukang Gojek. Iya kan Suka resepsionis dukanya. gitu. Suka Aduh, duka. suka Tukang dukanya. Gojek. Merangkap pemandu. Lengkap. Aduh. Ya begitulah tentang bisnis arak Arak, ini. ya. Semoga udah berapa sih? Berapa lama? 1 jam. 1 jam. Jadi ya itulah bisnis arak. Ya. Mudah-mudahan bisa bagus lah. Sebenarnya mau Diatur nih. ya pengaturannya. Regulasinya ya, Regulasinya. harus jelas. Cuma masalahnya orang-orang Indonesia itu masih rentan sama suap dan Ya. main belakang. Kalau itu bisa diminimalisir bahkan ditiadakan, mungkin peredarannya akan jadi bagus. Cuma takutnya ya itu. Jadi kayak ada pebisnis besar pengen buat jadi monopoli. Ambil arak-arak rumahan. Ya, dikontrol terus dia yang Baru ngatur dia harganya. ngatur, rasa berubah. Iya, dicampur sama Biar untung banyak. ya. Iya. Terus nggak mau kerja sama Gojek, bikin perusahaan sendiri. Kan kasihan tukang Gojek yang Iya. tadi. Kasihan yang tadi itu. Langsung biasanya ketemu Embas. si embas. Mas yang tadi. Butuh pemandu, saya sudah berhenti. Aduh maaf, bisnisnya lagi turun. Motivasi saya kan SKE. Pergi pagi, pulang pagi. Dapat jazz. Jazz. Ya, mudahan lancar lah. Tapi si Mbak Siska itu leher ke bawah potensial, leher ke atas membingungkan. Perlu diperbaiki. Jadi sebenarnya dengan Karena dia cuma butuh leher ke bawah aja. Ya. sebenarnya Dia maksudnya kerjaannya nggak butuh Iya, iya. banyak mikir gitu. benar-benar. Jadi yang diekspos, Ya, yang menonjol, ya menonjol bakatnya menonjol. bakatnya. Mungkin bakatnya menari kan nggak Panas. perlu mikir ya. Dingin panas tadi. Udah sejam Pak Mul? Udah. Ya jadi topik legalisasi arak ini semoga menghibur. Mohon maaf kalau kemana-mana. Tapi kita nggak mabuk ya, kita nggak mabuk. Cuma si Mbas tadi itu memang, aduh, yang kenal sama Mbas di komen gua. Sebenarnya kita memberikan loh, ide buat yang bisnis, ingin pengembangan apa yang bisa dilakukan dengan legalisasi arak ini. legalisasi arak itu. Jadi support local brand apapun itu, bantu komunitas kalian buat berkembang, termasuk kami dengan cara subscribe, kayak klik gini, tombol kayak, loncengnya. ya, kayak gini lah apa Pak?
istilahnya act locally, Ya, think globally. benar. Itu artinya bertindaklah secara individu lokal, tapi berpikirnya untuk mencakup dunia global, dunia luas kayak gitu. Jadi tetap follow kami di Project 3 Masa YouTube, ada Facebooknya juga. Like, share kami, bantu, paksa teman-temanmu, ajak minum dulu, terus subscribe. Ambil HP-nya. HP-nya. Sub. Di spam aja pokoknya tombol sub. Jadi terima kasih, sampai jumpa episode berikutnya yang akan kita record hari ini juga. Kejar tayang. Sampai jumpa lain kali. Saya Bayu Oco. Sudah gembul. Saya Cakra. Saya mewakili Dias yang lagi sibuk. Kami Project 3 Masa undur diri. Sampai jumpa lain kali. Bye-bye. Bye. Pip pip piu piu pip pip.